Tepung tawar ring margi. Inggih, atur titiang majeng ring dané jero mangku, taler istri mangku, duaning sampun puput minakadi pakéling bakti upakara rahina kadi mangkin durus margiang mangkin wastuan pamuput sami, nggih. Puputang dumun ring jeroan, wau raris ring jaba tengah, lantur raris ring jaba sisi. Rauh ring sekolah. Durus margiang nika tirta pamuput sami. Titiang nunas mangdané pakalih nggih. Dané jero mangku tri kahyangan, puputang niki ring jeroan, raris ring jaba sisi mangda wénten ngamargiang. Duaning wusan puput ring jaba tengah jagi pacang nglantur minakadi ngayabang bakti upakara. Sedaban sami. Maring giri Méru Reka. Ancangan sedulur. Sami pada ngiring. Inggih mawali titiang matur duaning tirta pamuput sampun mamargi sami, titiang nunas mangda sayaga. Jagi pacang ngayab bakti upakara sané wénten ring surya inggih punika upasaksi, titiang nunas mangda sayaga. Ring sinoman taler Ratu Niang, sumanané sayaga makta teterag, tabuhan, toya anyar taler pasapan. Inggih, saking drika kémanten. Nggih. Sampun, ring ajeng surya. Inggih, durus mangkin ayaban bakti upasaksi ring surya. Durus sané jero mangku. Inggih, nglantur mangkin ngayab ring sor surya, inggih punika gelar sanga. Durus cakur gelar sanga. Atur titiang majeng ring sinoman madosa yaga mangkin wénten ring jaba tengah lan ring jaba sisi, inggih punika ring pelawatan Ida Betara ring Balé Agung. Sané matur teterang riki majeng kangin riki mangkin. Ngayab ring ayun Widi nglantur ring pelinggih sami, rauh ring pelawatan Ida Betara, rauh ring Balé Agung. Rauh ring jaba sisi mara wénten ngayaban nika, titiang nunas ring sinoman sayaga. Inggih durus, sinoman pirengang niki. Mara wénten ngayaban ring jaba sisi. Durus ayaban nika ring Balé Agung. Sané makta teterag, majeng kangin malih majeng kaler, malih majeng kelod, malih majeng kauh, kayun ayaban rauh ring sekolahan nggih. Nggih, nglantur mangkin ngayaban, ayaban Taman Pulau Gembal. Inggih durus ayaban nika. Pateh. Malih majeng kangin, malih ngider majeng kaler, majeng kauh nggih. Rauh kayun ngayaban ring sekolahan. Inggih. Nglantur mangkin ngayab bakti upakara pamedek sinareng sami. Durus ayaban, titiang nunas ring Ratu Ida Dané sarengin ngayaban aturan dué soang-soang. Napi sané katur rahina kadi mangkin durus ayaban sarengin nika. Inggih, nglantur mangkin matabuh ring soang-soang pasegeh. Manawita wénten segan agung inggih durusang ida jero mangku pakelingan minakadi segan agung durus. Titiang nunas ring jaba sisi sinoman wénten matabuh rika nggih. Inggih, atur titiang majeng ring sekaa sandi taler sekaa tabuh titiang nunas pasanan riin. Duaning bakti upakara rahina kadi mangkin sampun puput katur, jagi pacang nglanturang minakadi dudonan meriring aturan sembah bakti, duaning sapunika titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami sumangdané ngambil linggih taler jangkepin piranti-piranti sané jagi pacang ngaturan sembah bakti inggih punika sekar taler kuangen. Inggih pembaktian punika wantah ping pitu. Taler atur piuning titiang sadurung nglantur minakadi ngaturan sembah bakti titiang nunas nglungsur minakadi pangresikan Ida Betara. Inggih punika pabiak kala, jero manggala lan prayascita. Titiang nunas ring Ratu Niang. Taler ring Ratu Biang durus ilenan ika pangresikan langsaran Ida Betara. Suksma. Tuniang titiang nunas lungsuran jebos langsaran Ida Betara. Inggihan pabiak kala jero manggala, prasida cakur tirta nika nggih. Rarisan pah dados tiga titiang nunas raris panglingsir griya taler kawantu olih jero mangku ngamargiang minakadi pangresikan nika. Inggih durus tatakan tangan sinareng sami. Raris sasapin tangan. Ayab utawi tatap munggah sareng sami. Inggih, durus mangkin pah nika, tirta pangresikan utawi pangelisan durus margiang ring pamedak sinareng sami. Inggih duaning sampun sami polih wasupada, durus mangkin ayab utawi tatab turun. Ayab pabiakala, durus Ratu Pranda. Inggih sampun, lanturang malih pangayab, ngayab durmangala mangkin ring dada, sareng sami durus. Inggih, nglantur mangkin natab munggah. Ngayab minakadi prayascita sapisanan, ngayab prayascita luih, durus. Inggih, puput, durus ngambil linggih mangkin, sareng sami. Menawita sampun sami sayaga, durus mangkin becikan linggih ningan kayun, raris ukup tangan ping tiga, kaprarai kamuka angga pinaka niasa jagi pacang aturang sembah bakti. Nglantur raris bakti kapertama antuk sembah puyung, sulangan kayun ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih durus munggah. Inggih tedun. Lanturang bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar putih, pangarcana bakti ring linggih Ida Betara Surya Raditya. Durus kawitin munggah. Inggih tedun. Bakti kaping tiga mapiranti antuk kawangin. Bakti ring linggih Ida Betara Arda Nareswari. Durus munggah. Inggih tedun. Lanturang malih mapiranti antuk kawangin. Bakti ring Ida Betara Tri Kahyangan sane mapupul ring Kahyangan Desa. Inggih durus kawitin munggah. tedun. Malih mapiranti antuk kuangen. Unteng bakti mangkin ring Ida Betara sane mapupul ring Bale Agung, sapisanan pakelingan. Inggihan rahina benjang jagi pacang katuran prebuan, inggihan punika Sugihan Jawa taler Sugihan Bali. Inggih durus kawitin munggah. Inggih tedun. Lanturan malih mapiranti antuk kuangen, bakti pranamya ring linggih Ida Betara Samadaya sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Betara sami. Inggih durus munggah. Inggih. Ayaban kawinika sumpang kidik sekar, pinaka cihna wara nugraha ring Ida Betara sami. Kaping untat mangkin munggah sembah puyung bakti ring Sang Hyang Acintya maraga Dewa Suksema. Inggih durus munggah. Inggih, puput ilen pamuspan titiang nunas sinane jero mangku. Sumandane nedunan wasuan sami nglantur raris picayang ring pamedek sinareng sami taler titiang nunas ring panglingsir griya sinareng sami sumandane matangi. Ngwantu micayang minakadi wasupada ring Ratu dane pamedek sinareng sami taler titiang nunas ring seka santi kawitin antuk kidung. Inggih durus, suksema. sami. Panyupatan dasa mala. Sami pada lebur. Malane ring bumi. Saking Tirta panca dewata. Wisnu Tirta Kamandalu. Cek. Atur keling titiang majeng ring semeton sinareng sami. Malih baos risampun puput nglungsur wangsu pada taler bija, sampunang dumun mapamit. Riantukan jagi kalanturang wénten sesolahan bondrés, lawak bondrés saking Kartono CS. Malih pisan titiang matur majeng semeton sinareng sami. Risampun puput nglungsur wangsu pada taler bija, jagi kalanturang wénten sesolahan utawi tari-tarian lawak bondrés saking Kartono CS. Suksma. Kundalini. Yang Brahma Tirta. jagat. Inggih, mawali titiang nyelang galah. Majeng ring semeton titiang, semeton sané polih amongan ngiring Ida Ratu Pranda, risampun polih nglungsur wangsu pada taler bija, titiang nunas mangda ngrauhin kajeroan. Majeng ring semeton titiang sané polih amongan ngiring Ida Ratu Pranda, risampun puput nglungsur wangsu pada taler bija, titiang nunas mangda ngrauhin kajeroan. Suksma. Inggih, minab sampun sami nglungsur wangsu pada, titiang nunas ngiring pamitan aturang dué, majalaran antuk ngaturang sembah puyung malih pisan parama santi. Inggih durus. Cek. Inggih durus mangkin ngrereh genah malinggih ring wantilan majeng kangin. Riantukan jagi kalanturang inggihan sesolahan tarian bondrés lawak. Pangaksama. Mawali titiang matur, sampunang dumun nglungsur, taler nglungsur pamit. Riantukan kalanturang wénten sesolahan tari-tarian bondrés lawak saking Kartono CS. Suksma. Manunas wara nugraha. Menawi kirang né katur. Inggih, mawali titiang matur, inggihan pamargi pailén rahina bénjang, inggihan pailén panganyar rahina bénjang, ring galah soré, sané polih amongan Sineman Banjar Abiangalang. Inggihan galah nyoréan, inggihan kirang langkung jam 4 soré, titiang nunas semeton ring Abiangalang mangda sampun siaga. Inggihan pamargi papédan titiang nunas mangda jam 5 soré sampun kakawitin. Inggih, wantah punika dumun, prasida uningang titiang majeng ring semeton Banjar Abiangalang sané ngrauhin wenginé mangkin ring Kahyangan Désa, mangda prasida ngrincikang inggihan upakara wangi sané katur rahina bénjang, inggihan pailén panganyar kaping lima sané kamargiang rahina bénjang ring galah soré sampun ngrincikang pamargi punika. Nglantur ring galah jam 5 soré, titiang nunas inggihan pamargi mapaed istri-istri duéné sampun kamargiang. Suksma. Inggihan sekaa tabuh alit-alit duéné sané jagi ngaturang ayah, durusang digelis ngrauhin ka jaba tengah. Jagi ngaturang sembah bakti sadéréng nglantur ngamargiang sesolahan. Suksma. Atur titiang majeng ring pangiring Singgih Ratu Pranda, duaning Ida jaga pacang mawali budal. Taler titiang nunas ring baga transportasi. Titiang nunas mangda sayaga armada siki irika ring margi. Suksma. Cek. Turungan titiang majeng ring Pak Esa, Sekretaris 1, titiang nunas mangda ngrauhin ring posko induk koordinasi inggihan ngenteran acara ring sesolahan. Suksma. Cek. Lantur titiang matur majeng ring semeton kebersihan. Semeton tim kebersihan, titiang nunas mangda ngaturang ayah ngresik ring jeroan taler ring jaba tengah. Taler lantur titiang nunas majeng ring semeton lanang prajuru sinoman. Titiang nunas sinareng petang diri, titiang nunas mangda ngrauhin ka jeroan. Semeton lanang Banjar Sinoman, titiang nunas sinareng empat, titiang nunas mangda ngrauhin ka jeroan. Suksma. Atur kening titiang majeng ring Ratu Kakiang, Ratu Niang, panglingsir griya, ledang simpang ring perandanan sisi kelod posko induk taler ring dane jero mangku sane dereng katuran buku sematra durusang ngrauhin ring perandanan sisi kelod posko induk. Suksma. Belum siap, Gus? Belum siap. Soundnya udah siap? Inggih, nawegang titiang ring pamiarsa sinareng sami krama adat Wanasir Tengah. Sadurung bondres utawi prembon jaga kawitin, jagi wenten aturan tembang utawi gegendingan taler mapeprikan kinten nggih. Malih bos saking Yuna lan Yusa nika mangda kauningin dumun. Cek. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. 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 Cek, satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek sound. Satu, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Inggih, nawegang titiang Ratu Ida Dané krama sinareng sami sané sampun ngrauhin ring. Inggih, nawegang titiang majeng ring Ratu Ida Dané krama sinareng sami. Suksma dahat atur uningayang titiang antuk sapangrauh Ratu Ida Dané jagi nonton wewalén Bondrés Kartono wengi sané mangkin. Sadurung acara nglantur, ngiring sinareng sami ngaturang puja pangastuti, pangayu bagia majeng ring Ida Sesuunan sareng sami sané malinggih mapupul iriki ring luur kahyangan désa, malarapan pangastungkara panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Sadurung bondrés kakawitin, sané kapertama jagi tampil puniki, jagi ngaturang tembang, taler mapeparikan, inggih punika Yuna lan Yusa. Titiang nunas Yuna lan Yusa mangda ngambil genah, taler semeton ring sound system mangda sayaga. Suksma. Tepuk tangan yang meriah niki. Om Swastiastu. Dua alit duéné. Nggih, semeton. Tiang magending malih siki nggih. Magending Matu Akik, maduét ajak mbok tiangé. Hai. Nah, nggih. Musik nah. Kik, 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 batu akik, jani mula jamané batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul luh, sing koné kerén luh. Beli kal pesu malu ngosok batu. Batu dogén urus beli, sawai-wai tusing taén prai. Dodogéné boya-boya, né gosok beli, yén ning dadi mapét gosokan, jep batun tiangé. Tiang masih ngelah koleksi. Beli ngelah akik, akik les kelor, mantap khasiatné luh. Wih, batu apa tuh, Bli? Iluh pang nawang, ané-ané ngenayang. Iluh lelor kén beli. Pakin beli, tiang lah batu akik, widuri bulan beli. Angon kita tuh. Salukang driji jin tiang, sinah cekek tiangé cara bulan. Né buin beli ngelah batu akik madu, luung khasiatné luh. Apa khasiatné, Bli? Apang iluh sing ngambul, apang iluh sing galak. Yén aliang beli madu. Pakai jam silat, batu akik selombalan, batu bulitan, Bli. Ah, batu biasa tuh, loh. Liwat nak ngorahang, ada batu merangin. Ah, angon genep tuh, loh. Angon nipuk beli. Batu dogén urus beli, sawai-wai tusing taén prai. Dedogéné boya-boya, né gosok beli, yén ning dadi mapét gosokang jep batun tiangé. Tiang masih ngelah koleksi. Beli ngelah akik, akik les kelor, mantap khasiatné luh. Wih, batu apa tuh, Bli? Jani iluh pang nawang, ané-ané ngenayang. Iluh lelor kén beli. Pakin beli, tiang lah batu akik, widuri bulan beli. Angon genep tuh, loh. Salukang driji jin tiang, sinah cekek tiangé cara bulan. Né buin beli ngelah batu akik madu, luung khasiatné luh. Apa khasiatné, Bli? Apang iluh sing ngambul, apang iluh sing galak. Yén alia beli madu. Yang masih ngelah batu akik selang bulat, batu bulitan, Bli. Ah, batu biasa tuh, loh. Liwat nak ngorahang, ada batu meranin. Ah, angon genep tuh, loh. Angon nipuk beli. Inggih, sané mangkin titiang lakar magending lagu kaping kalih untuk bapak-bapak lan ibu-ibu sané majudul Guru Rupaka. Inggih. Kena nyanyi, no. Hai. Momo. Ijo. Yang nyanyi jani. Ah, bareng-bareng ya. Oh, nah, nah. Nah, nah, nah. Nah. Pang sing ngeling, pang sing ngeling. Ah. Nggih, laguna. Uli bapak tiangé nggih. Nggih, nggih. Mai ngajeng. Gasken lah, guys. Nah. Sing matanjen. Hé timpal-timpal makejang, suba galahné jani ngajeng, jemak piring eda magarang, kumbah limané ingetang. Ajengané apang séhat, ada jukut misi bék siap, mimbuh buah apang kuat, ada kanti wareg kaliwat. Tondén ngajeng inget malu, ngrereh titi pang rahayu. Ati liang ada mios, ada kanti macarikan. Hé timpal-timpal makejang, suba galahné jani ngajeng, nyemak piring eda magarang, umbah limané ingetang. Ajengané apang séhat, ada jukut isi bék siap, mimbuh buah apang kuat, ada kanti wareg kaliwat. Tondén ngajeng inget malu, ngrereh titi pang rahayu. Ati liang ada uyut, ada kanti macarikan. Tondén ngajeng inget malu, ngrereh titi pang rahayu. Ati liang ada uyut, ada kanti macarikan. Tondén ngajeng inget malu, ngrereh titi pang rahayu. Ati liang ada uyut, ada kanti macarikan. Suksema. Suksema nggih. Nah, Mbok, jani kan mau suud. Mau pantun mi? Ayo main. Dulu, mak kertas nah. Nah, Mbok maluan. Oh, nah, nah. Pirengang nggih. Kacang tanah duur klangsah. Ngajeng celagi macarikan. Titiang Putu Yuna lan Ade Yusa. Jagi ngaturang peparikan. Mbok, Mbok, tiang ngelah masih. Nah, mana apa, nah, nah, apa, nah, nah. Apa? Padidian ngulat klatkat. Basangé kanti kenyat. Panitia hébat-hébat. Wargané semangat-semangat. Nah, nah, Mbok, Mbok, Mbok bén, Mbok bén. Oh, nah, nah, nah. Ringan nggih. Di kapal meli dulang. Meli kolek aji 2 tali. Timpal-timpal ajak makejang, delek mabasa Bali. Nggih, nah, Tiang jani nah. Oh, tiang bin, nah, Mama, nah, bin, nah. Bin. Né, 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 né. Pirengang nggih. Basa wangén tum ati. Jan. Jaja unti suba kedas. Ngaba kuangén liu gati, ngaturang bakti pang kanti puas. Oh, bin, bin. Cok, yang masih ngelah, yang masih ngelah. Nah, nah, nah. Ningang, pirengang nggih. Dagang ilih, dagang keranjang. Si. Ajeng ti pacanta. Cenik kelih tua bajang, demen ngaé TikTok. Eh, Mbok, Mbok, Mbok. Emang dadi ngaé TikTok di pura? Eh, jangan salah, dadi dong. Oh, nah, nah, dadi. Tapi yén sing TikTokné anéh-anéh-anéh. Au, au, au. Nah, nah, monto kan malu. Oh, nah, nah. Ngelah tiang pantun bin sik. Oh, apa, apa to? Pantun anggon karya ngentek linggih, ha. Oh, apa to? Spill. Pang sing galak panitia. Oh, coba spill dong, spill dong, Kaks. Buah apokat, buah wani. Cik. Jukut kangkung, misi acar. Cik. Salah, salah. Ulian semangat warga sami, karya agung mamargi antar. Eh, pang sing peparikan dogén, misi pertanyaan nak masih main, main, main. Oh, nah, nah, main, main, main. Né ada hadiah masih nah. Nggih. Sira bisa nyawab, maan hadiah. Né, né, né. Gratis. Sing meli biin. Oke, semuanya siap? Mana suaranya? Oke, beri tepuk tangan. Oke, pertanyaan yang pertama. Didengar ya. Karya Agung Ngenteg Linggih Pura Désa, puncaknya tanggal kuda? Pilih deh, pilih, pilih. Gini, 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 gini. Gini, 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 gini. Tanggal kuda, Gus? 12. 12? 12 apa? Sing nawang. Pang sing nawang. Aduh. Né, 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 gini, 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 gini. Gini, gini. Tanggal kuda, Gus? 12 April. Ah, tuh. Becik. Patut, cik, cik. Patut. Patut, patut. Né, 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 né. Dongo sapi nah. Bin, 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 bin. Dua, Mak. Oke. Pertanyaan kaping kalih. Tegarang sambatang silih tunggil atau salah satu, sira pesengan ketua panitia ngenteg linggih puniki? Pilih deh, pilih deh. Suka né, suka, suka. Gini, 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 gini. Sira pesengan. Ayo, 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 ayo. Apa kadén orahang? Salah, Gus, salah, salah. Maaf nah. Eh, sing, sing. Paling beneh né. Salah, Gus, salah. Maaf nah. Nah. Dun, dun, dun. Ngalih peserta baru. Nah, dun. Salah, salah. Pelih, pelih, pelih. No answer. Nah, nah, nah. Aduh, nyai misal, nyai misal. Nah, nah, gini, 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 gini. Sira, sira pesengané? Apa né? Bacain ah. Ulang, saya ulang ya. Tegarang sambatang silih tunggil atau salah satu, sira pesengan ketua panitia ngenteg linggih puniki? Siapa nama ketua panitia ngenteg linggih ini? Wajijana. Wajijana. Mantap. Mana? Wah, mantap. Nah, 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 Gus. Beri tepuk tangan. Pertanyaan yang terakhir ya, teman-teman. Pirengang nggih. Siapa nama wakil gubernur Bali yang menghadiri ngenteg linggih Pura Désa Wanasari? Saya ulang, siapa nama wakil gubernur Bali yang menghadiri ngenteg linggih Pura Désa? Ayo, wow. Niki, niki rame paling ya, gedé, guys. Paling gedé ya. Rame ya, guys. Rame, ya, wow, wow, mantap. Pak Giri. Benar. Mantap, mantap, mantap. Dah, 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 dah. Nah, Mbok. Oke, oh, nggak ada lagi ya, guys. Sebutlah hadiah. Karena soalnya nggak ada lagi dan hadiahnya mungkin sudah habis juga. Jadi, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyaknya. Nah, semeton tiang pamit malu nggih. Pantun malu deh. Oh, nah, nah, nah. Nah, pantun. Lah, lah, apa, né, apa? Né, né. Ora. Pirengang nggih. Bebalung uyah sera. Jukut gedang mentuk pang keti. Kirang langkung nunas ampura, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nunas tepuk tangan yang meriah niki antuk ayah-ayah alit-alit duéné, taler sampun berbagai hadiah niki. Titiang matur majeng ring krama menawi penonton, utawi penonton sané wénten ring ungkur, sané kantun ngadeg dados ring sisi kaler nika wénten kursi nggih. Rika nggih, pang ten sué malih jebos ngadeg. Asapunika wau aturan ayah saking Yuna lan Usya. Selanturnyané sukserang titiang galah majeng ring Selanturnyané sukserang titiang galah ring Beli Kardono dan kawan-kawan. Jagi nagingin galah bondrés puniki. Suksema. Surya. Surya. Tepuk tangan dong. Sing misi jet, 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 gitu. Jet, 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 jet. Ulang, ulang, ulang. Dong demen ngigel, bawa aja kamu ini. Ma, ben, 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 ben. Ben, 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 ben. Konén dua nasi kotak ini. Besuan mundur kan? Besuan. Bah, nggih, puput. Tepuk tangan dong buat penabuh duéné. Duta Kabupaten Wanagiri niki. Banjar apa namanya? Wanasari. Oh, Wanasari. Lugrayang titiang matur, majeng Ratu Ida Dané sareng sami, panjak Ida Betara riki ring Wanagiri, Wanasari. Tumbén titiang atur ayah riki ring jagat Wanasari. Luar biasa, tepuk tangan dong buat Iratu Ida Dané sareng sami. Karya agung ngenteg sepeng. Kenteg linggih. Peh, ibuné tegang sih mau balik. Jeg nyak ja mererot iki, ih, jegég-jegég sajan. Hai, ibu-ibu, pasti TikToker niki nggih. Wih, hebat. Ibu tuh paling jegég, Bu. Tapi niki keluarga nggih. Oh, adik-adik pasti keluarga. Keluarga besar. Sing ada berag. Aduh. Yang penting biar mokoh, yang penting sehat. Bu, jangan takut dibilang gendut, karena sekarang sudah ada obat diet di warung-warung. 5 tali satu saset, warna gadang, Sunlight. Adi kedék adi. Seken nih. Bani salah Ida Betara ring ajeng. Karena serius iki, satu saset 5.000 wana gadang. Jenisnya Sunlight, karena Sunlight itu misi tulisan mengatasi lemak-lemak yang membandel. Oh, itu alih, Bu, langsung, Bu. Amore ngacing tia. Aduh, tapi demen tiang ngatur ayah mangkin banget kesempatan ngayah. Jani tiang ngayah, tiang pelawak uli Ubud. Adan tiang I Wayan Open huka-huka. Tiang kari truna, sing tepuk tiang ada nak bajang nang besik niki. Onyang ibu-ibu kan mabalih. Tapi titiang nunas ring Ida Betara, yén saget tiang maan jodoh ngatur ayah ring Wanasari, tiang sing memilih ngalih tunangan kénkén ya maan kangwang. Biar jegég, yang penting sugih gitu kan. Pehibur no. Nggih, terus terang tiang kari truna Ratu Betara. Yén titiang, tiang jodoh, tiang mara ngelap anak dua Ratu Betara. Nggih. Nyi nawang nak bonus nggih. Tapi demen tiang penyanggra suksma panitia duéné luar biasa. Tepuk tangan dong gasek-gasek saja niki. Terima kasih penyanggra Bapak sareng sami. Niki pura paling aman no. Buat lengkap dengan CCTV. Bedik-bedik mapantau. Yang ngigel kan ngenah itu. Halo Wi, menyala Wi. Aduh. Ni demen tiang ayah, mangkin tiang ayah gratis, ten nunas sesari, ten nunas jinah. Ya pét pradé wénten pica tiang malih bos kal aturin tiang. Iki karena titi tiang nunas taksu ring Ida Betara ring pura désa. Nggih, tepuk tangan lagi. Semua Ratu Betara. Nah, di saget dia wénten pica malih jebos kal tunas tiang. Nah, di sing ada kuda aman nggih, biasa nagih gitu nggih. Béh, béh, ibu di sini sih gedé wéh. Tapi luar biasa niki, seni dan budaya niki Wanasari sudah maju. Apa membuktikan niki alit-alit itu magending, masatua, mapantun nggih. Kanti kiap matan tiang didorin. Sing dadi nyak bareng nyak pesu gitu keneh tiang. Keneh tiang kan kolaborasi nggih. Niki marang harus kabut ten kéné nggih. Harus wi anus kéné ngigel nggih. Oh kéné nggih. Béh, ibu né delod-delod kedék né ha ha ha. Demen di tiang nepuk ibu lén molah kedék ha ha ha. Magejer kursi plastik tu ha ha. Di dhuwur kak kak kak, dibeten cerit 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 gitu. Nggih, yang penting kan berbahagia. Tujuan raga ngayannya gedé kéné apa? Sing megaya-gaya kan, sing meli kostum kan, sing karena apa? Tujuannya nunas paica. Nunas raga ngidih ngepah ngedum ica kedék. Yén ba pekedék, pekenyum, lima banjar iki ring Désa Wanasari sukses dan rahayu. Tepuk tangan dong, malih pisan iki. Kadéna aluh ngaé karya gedé kéné. Yén sing mula panitia, prajuru, bendésa adat niki becik niki. Titiang luar biasa maan kesempatan ngayah niki kan né demen tiangé. Apa buin malih jebos, selain ada lawak, juga ada penyanyi. Wénten artis-artis pop Bali juga. Tadi dihibur oleh alit-alit malih jebos asliné Beli Yan Srikandi mriki. Tepuk tangan dong. Sponsorné uli griya niki sing main-main niki. Yan Srikandi malih jebos magending di YouTube. Lambat, lambat. Nggih. Tapi tiang mangkin sing didian tiang ngigel. Pang ajak ada ajak ngorta nih sengeng cucuné Kak Retug. Sekenen gamel, da bedik-bedik kéto gamel. Seken gamel wi. Nggih, semangat, nyak biaya kostum. Nih, putih-putih cara kokok nu tuh. Seken pragina tamatan SSN soalnya nih sarjana seni nungkak. Nyanyi ya. Oh, sekenan, sekenan. Oi. Jering, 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 jering. Luar. Cara raja muda sih besulut. Mamitan ugra titiang tu. Lurus-lurus medal ais. Luar. Tumbén jani pragina nuut sekan gong. Tepuk tangan buat penabuh. Keren. Luar biasa sekali seka gong. Apa adané? Apa adané seka gong apa adané? Seka gong apa adané, Bli, Bli, Bro? Campur sari. Apa? Seka gong campur sari. Ya. Awak ci. Men yo, né orang tukang kena. Nanti 2025 niki seka gong niki akan dikirim ke PKB, ke Art Center Denpasar. Bulan Juni Juli né. Oh. Hebat, ngudiang? Ngadep sosis bakar. Ya. Buut ci penabuh apa ngadep sosis bakar. Mentah. Madagang malu yang sukses marang bakal luar biasa. Luar biasa sekali, ternyata rame. Ya, dihadiri juga niki anaknya Pak Giri, nggih, swastiastu. Nyén. Nih. Di muka di dia negak sing maudeng ci. Baru sing maudeng Pak Giri lah anaké kéto. Men setawa. Nyén adané, Gus? Hah? Apa? Aska. Aska. Nah, sabar, sabar. Aska asin sing maudeng. Ékén? Ponakan cangé jumah Aska, saya adan baing beler né. Aska, tapi nak artinya mentalnya bagus di muka. Yén kéné mental bagus. Bagus. Aska bawa masuk, Aska. Kelas kuda? Satu. Oh, SMA. SMA. Ah, SD. Man juara di sekolah? Sing man? Pertahankan ya. Tingkatkan. Oh, tingkatkan ya. Walaupun Aska kelas 1 SD sing man juara, da sebet nah. Adi kéto. Jangan kecewa, jangan sedih, karena tiang yakin Aska niki kayang kelih, kayang betuna benan pasti Aska sukses. Wih, dadi apa? Dadi polisi. Wih, astungkara polisi Indonesia. Polisi tidur. Ya. Eh, lemo brengsek, ci. Cuman potongnya cara beduk kancing tuh. Bungut, ci, polisi tidur. Pih, luar biasa, Kak, sekali nih. Oh, rame, luar biasa. Nunas tepuk tangan semeton sareng sami, mana lebih semangat nih. Keren, oh. Meh. Oh, oh. Eh, full hiburan ini. Ékén? Digasné cupak. Saja. Calonarang ba ada. Calonarang. Bin mani, bin ada lawak. Bin. Au. Cang bin puan, bin mai. Ujang. Ngelungsur. Ngelungsur. Tapi niki terus terang tiang nak lek sebenarnya. Udah lek. Di belakang dori cang bedingah cang ci marong orang, apa orang ci misi nunas sesari yang di ngigel sing nagih, di suud nagih, lek manci ati, Dék. Jo cang ada orang ngomong nis kon gong saksen cang sang ngomong kéto. Maro dingah cicing orang kéto lek lek ati kéto lek ati polih ngaturang ayah dini ké luar biasa. Apalagi niki wénten makarya mangkin pura désa niki nggih. Pura désa. Tiang saking Singapadu, mriki tiang ikhlas ngayah karena napi? Wau tiang ngoto sareng panglingsir di belakang, ternyata wénten hubungan ternyata. Wah, ci di Singapadu. Tiang saking Singapadu sareng niki. Wanasari ada hubungan. Wanasari niki ternyata wénten hubungan. Hubungannya éngkén? Ternyata ring pura désa riki, Hah? ajak pura désa tiang di Singapadu patah ternyata. Patah apa? Patah-patah pura désa gitu. Tuh hubungannya gitu. Lemo, lemo brengsek, ci. Ékén? Seluruh Bali onyang lah pura désa. Nah, artinya tuh anggap menyamo gitu. Apalagi niki wénten suryan titiang niki delo di griya, griya Sangging. Hah? Dika langsung nelpon tiang orang ngetong layah. Nyén? Nyén ida nalingsir. Ida, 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 ida pandita. Au. Cang lah misalnya tuh. Ngut, ci. Mamisan ida nak di griya, ci. Ida di griya, cang di jaba. Soroh apa, ci? Soroh pandé. Ija ada hubungan pandé aja. Nak Brahmana sing ada hubungan tuh. Sing ada. Ci pandé. Hah? Patuh. Ci pandé. Pasak. Lén. Lénan. Sejarah nak. Éngkén, éngkén? Betara riki ring pura désa saksi né. Oh, éngkén tuh? Ring ajeng yén cang ngai-ngai cang pang klepot ngobong cai. Nah. Ratu Betara tiang ten ngai-ngai niki. Pang tawang rekam munyin tiangé. Pang ulinga kén semeton dané. Nah, nah. Cang mamisan dané ida negeri Sangging. Sejarah niki bangsa. Nah, éngkén sejarahné? Cang pidan ngelah pekak. Kak Nyoman Jati. Pekak ci ya? Lingsir cai. Oh. Dueg magaé tukang. Magaé tukang. Ida di griya ngorin kak cai magaé ngrehab mrajan di griya. Oh. Sisan kamulan di griya, anggona sanggah jumah cang kan mamisan Betara Guru di griya jak jumah cai. Sing kéto konsepné pelih. Sing kéto apa? Pelih cang. To adané mis-misan kayu. Sisan kayu ada saja mamisan. To apa dingeh ci? Mis misan orang ci? Mis misan, mis mis. To sisan kayu adané. Bin mani yan kéto logika ci ya. Nggih. Yan sisan kayu sanggah ci ya. Hah? Idih cang. Oh. Anggon cang badan céléng umah cang, eh. Berarti ci mamisan céléng cang jumah tuh. Sida céléng ajak ci bisa. Kemo lah kuah logikané nah. Cang nak dot masih dadi nak ménak né ci. Bo ja kéto. Né apa sebenarnya apa Gék? Nggak apa? Nggak apa, ya, ya, ya. Makanya Ida langsung nelpon pan. Engkén Ida? Telepon dia ngéngéng. Ngidang adan tiang Sengéng, perkenalkan, padahal ngéngéng apa ya ngéngéng gitu ya. Perkenalkan. Adan ci Sengéng. Adan tiang Sengéng, telepon tiang ké Ida. Kan adan ci ajak bon WC né dua di dori né né. Sengéng apa mangsit nu? Cén WC di dini né. Au, pas limang banjar seseng dan mesiam nanti. Tok kayang di tongos mau payas bobo. Cang, tiang wau nak boleh mriki di WC di belakang lagi kan agak mangsit. Hah? Oh, WC umum kan aku tuh, nah ditu tuh, nah di laut di jalan itu. Tuh udang ini. Oh, mara kemo ben keras mangsit né kan WC ci. Akhirnya ben tiang kembali ke WC niki wau. Oh, payu ané dua. Ben tiang ané dua niki macelep tiang ke tengah WC sret, begitu tiang ngecah ubet tiang pintu kan, ubet tiang sret. Otomatis pintu pan. Oh, nak mula nak jadi canggih CCTV. Otomatis pada ubet tiang ceklek. Ngék. Membuka ben. Ben ubet tiang ceklek ben. Eh. Adi kéto? Engsel sing misi. Wah. Tuh. Benyah pintuné. Bas ajak limang banjar nganggén tuh kan bisa kan kelés enselné. Akhirnya ngencah tiang wau pang tan membuka kunci cang batis anggo cang. Iki carane. Cang ngencah kéné batis cang kéné sih. Buh, ini sibuk. Pang sing membuka tuh. Heeh. Akhirnya ngencah cang mara. Engkén? Ngencah tiang wau ampura niki tiang ngortang kenyataan wau nggih. Ngencah tiang wau sret. Ya suud tiang ngencah nyemak tiang WC, nyemak tiang yéh di bak nika nggih. Nyemak tiang yéh sret. Galau cang pan. Adi galau. Di nyemak yéh nika sebet tiang. Sebet engkén? Sret, kenapa ini? Kenapa, Ngéng? Sebet yang kenapa? Kenapa? Kenapa cedoknya bolong itu? Wéh, engkén? Bungut cing awag. Engkén? Cedok tuh mula bolong sing bolong kéngkénan nyalur yéh. Sing cedok. Hah? Beténé belah. Oh. Cang kok nyiam betén cang siam yéh payu. Oh, belah. Hau. Tapi ten napi tenang manten niki duaning karya kari panjang niki. Hah? Minab bénjang atau bén puan tiang kal malih tangkil mriki. Ngudiang mai? Kal gagap tiang cedok siki. Sombong ci lemo uli Gianyar. Dini kadang ci kuang dagang cedok kadang. Jan mau liu ada di bolong cedokné. Nah, pantai kan usan tau. Men saja yang penting kan tiang mriki ngatur ayah, nak lingsir nelpon tiang langsung telepon ngéng ngidang ngén ngayah di Pura Désa di apa dané Wana Wanasari. Di Wanasari. Oke, siap tuh. Oke, tiang aja langsung. Ngidang ci. Oh, takoné cang kén dané. Béda kono. Takéné. Hah? Kuda budgetné sekali pentas, sekali sesari ini kuda kéto cang. Juari ci matur. Langsung dah ampun ikang kénten atu, tiang polih kesempatan ngayah manten tiang ampun seneng kéto. Tuh, Bang. Ah, tiang memang kénten ling pidan ten taén tiang mikir honor, mikir bayaran, mikir sesari, ten taén tiang mikir kénten. Sekali. Tiang hanya memikirkan untuk pentas manten. Untuk pentas kan? Cara jani ini tiang mikir pentas ké sing mikir honor. Udah gitu. Ujang cang mikir honor kan ba Ida mikir minyep. Sebagai tugas ya. Nah, yang ada ya tunas ya, yang tanya wénten antiang tiang gitu. Eh, bungut ci. Griya tuh ké tiang ci. Mending orang tuh Indomaret nyin. Bungut ci. Antiang pang ati ada gitu nggih. Nyin nawang akéh pican. Tapi Cek, cek, nyilang galah ja, Bos. Inggih. Laris. Titiang matur majeng ring semeton sané parkir ring sisi kangin posko kesehatan, titiang nunas manah gegingsiran, riantukan kendaraan engkel jagi ngranjing, jagi makta gong. Malih pisan, semeton sané parkir ring sisi kangin posko kesehatan mangda kegingsiran, riantukan jagi makta gong barungan. Suksema. Ci japan. Mobil cang tuh, Ci. Mobil apa, Ci, awak nganggo motor mai? Apa, Ci? Ci, apa motor Grand né sadalé bolong dah, bawa Ci mai? Misi Fortuner cak tuh nah. Wis omong, Ci. Fortuner. Nanya nawa. Mai magandeng Fortuner, Ci. Ini nama kan pang gagah, apalagi tiang truna niki nggih, semeton ibu-ibu, bapak-bapak sareng sami. Wénten nak bajang niki nggih? Sing ada. Sing ada nak bajang, oh. Sing ada. Tuh, kéné paling bajang nih, ibu nih majaket nih. Cén. Tuh. Halo. Ané peningalé sipit cara Cina tuh. Nih misi jaket selaf tuh. Ah. Bi ketua pemudi tuh. Bi bukan ketua pemudi. Ai, kenyam nih, sujénan pipiné pan. Sujénan, sing, sing. Sing sujénan tuh. Apa tuh? Tanggalé bekelesan. Damai, damai, damai. Cantik, odah. Nggih, nggih. Dengang. Nak kéngkén. Kerauh, kerauh. Bebalih bondres kan kerauh. Bebalih bondres. Man balih Calonarang bisa saling tebak ya bisa nih. Baru impas kan, Bedara kerauh. Ya, gitu. Nak ujang kerauhan to. Cara mabalik konser, oi, oi. Aja. Jangan ini. Nak kéngkén deh. Oh, asli to, asli. Asli, Bu, kerauhan to, Bu. Jero mangku, jero mangku niki kerauh niki. Oh, apa kerauhan? Kini nih, apa? 5.30. Apa to? 5.30. Awak ci sing, sing. Nak kreatif padahal to. No, nak alit-alit mula kéto biasa. Rencang Ida Betara nak alit-alit ini. Melinggih, Gus, nggih, melinggih, nggih. Ya, jinak, jinak ya, jinak ya. Jinak bungut je. Men saja. Oh, mula ten wénten nak bajang niki nggih. Cen nak bajang nah, sing ada. Sing ada nak bajang. Berarti yang misi dini tawang ci. Engkén. Don kacang, don udu, don kara, don unis. Apa to? Ané bajang udu, ané tua lais. Oh, kéto. Tepuk tangan buat PKK dini. Wuh. Semakin di depan PKK, cang demen nepuk PKK. Sing bisa. Oh, ci, oh, ci, kerauh, ci, oh, ci. Ini sing oyong-oyong, sing oyong-oyong. Mula kéné jenis nak dini ya. Ya. Apa jenis kadang cubuan udang, udang nentung. Wah, gede-gede. Nak demen, ci sing dadi nyalang nak demen. Oh, kéto. Karena onyang ada Betara Taksu Sang Hyang Rari. Oh. Enci ajak cang ngiring Ida Betara Taksu, Ida Betara Siwa Nataraja. Iki to. Sanu. Tapi ya boleh ngatur ayah dini, sing kéto. Hah? Kedemen ati boleh ngatur. Demen. Main mancing oyong. Ngalih kipas. Apa sebenarnya nguyut dini, cang sing ngerti, cang nek nyén nguyut sebenarnya nih. Ini sebenarnya nguyut. Kéné gara-gara bedik MC ngaba hadiah. Oh. Ngaba telu. Oh, kan. Ini MC mara jak dua nih. Oh. Oh. Demen cang nepuk linggah logat Tabanan nih, cing. Engkén to. Engkén ya, demen cang pokokné ninggal munyin Tabanan. Liu ngelah pantun ya. Oh. Cang masih ngelah coba, pantun. Coba ngelah ci pantun, coba. Burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Ya. Semangat. Puna, puna. Wéh, semeton ini nak duag-duag pan. Duag kan? Pantun ci pantun pemudahan masyarakat to pelih to. Udah pula dah. Ijo to unduk kedis kelepek ngamah kedondong tepuk tangan. Nak ngaé arti dalam arti. Burung celepuk makan kedondong. Artiné? Suka. Itu realita. Mak kedis kelepuk ngamah kedondong suka masa tepuk tangan. Nak pang alih arti, contohné yén A, mukané doriné A. Contoh, contoh. Meliwat di Gorontalo. Artiné? Sawat gitu loh. Oh, yan lo, lo. Lo. Yan la? La. Yan li? Li. Oh, halo, halo. Cang bisa nah, coba nah. Coba. Belakangné pang patuh. Patuh. Yan lo, lo gitu kan. Oh. Nah, coba, coba. Bisa, Ji? Bisa. Coba. Belakangné pang patuh. Cek patuh kan. Jangan nu ngalih-ngalih, ini cina ada. Nah, ngaran. Ah, coba, coba. Belakangné pang patuh. Pang patuh. Coba. Ibu nih pengantiang lungmong. Coba. Kacang mawadah plastik. Artiné? 500 sik. Eh, kan nyak bener kacang mawadah plastik, 500 sik, kan nyak belakangné e, e to. A, a, e, e, bungut sih. A, a, e, e. Yang penting nyak, a, e, ya. Bong orang adan ci. Cang bo. Bong orangnya adan ci ya. Oven. Oh, perkenalkan semeton sareng sami, adan tiang Sengeng. Sengeng. Ibu-ibu punya Instagram ya? Punya? Lah, itu pasti punya. Ibu-ibu sosialita ini pasti punya ya. Punya ibu sosialita. Itu ya pakai tas biru itu ya punya Instagram. Ya. Nanti follow Instagram tiang ya. Polo. Apa? Polo. Polo, polo ya. Cari namanya Udi Sengeng ya. Udi Sengeng. Kalau ibu follow nanti ibu saya blok ya. Follback. Oh, saya back-back nanti ya. Terima kembali, back, back. Namanya Udi Sengeng ya. Instagram. MiChat, punya MiChat nggak? Oh. Nggak. Awak sih, nak makarya. Ini kedék. Wéh, adi kedék beli, adi kedék. Ah, apa masalah nih? Adi orang MiChat. Ci, masalah siapa? Jorok di pura orang MiChat. Adi jorok. Apa MiChat deh? MiChat to aplikasi cara WA to. Cara WA kan? Ngidang untuk chatting-chattingan to MiChat. Seken. Ya, MiChat to untuk chattingan ngidang. Kelebihannya? Kelebihannya ngidang untuk mendagang. Apa ada apa? Mendagang makanan ciri khas Palembang. Apa to? Empek-empek. Oh, sekemah bungut ci. Empek-empek. Makan Palembang kan empek-empek mula gitu nah. Mula sing ada ci ngepé cang ngletak linduni pan. Oh? Ada sana bajang mula ci. Nah, do do ring mang. Jani pamekas ci ajak cang. Ngiring Dwagung Putra. Pinaka andel-andel dini ring jagat Kediri Raja. Durus-durus medal Raden Cupak Palungguh Gusti. Ring jagat Gobak Gusti. Iya. Cupak bok sebuan. Bin ada jani? Sing, sing mesti cupak jani. Jani tawang ci cupak lén. Engkén? Pemakan segalanya. Apa? Kurang timpal gitu amah. Soak sana mija. Gamelan wi, gamelan wi. Ci punya apa engkén né? Ha, lén baro to né kerauh to. Bek itu jani ci bin kita cang bingung cang mana? Mas di sesuunan taksu dini ci. Mara serempet ke cang kerauh ci. Ya. Udang. Saya cang bingung ajak ci sebenarnya. Udang bingung. Man kéto ci cang sing ngerti cang engkén cara cang bersikap ajak ci. Dia ci cang sikap. Man jani hitung-hitung ci kayak engkén. Jani ci ajak cang lah timpal ané jegég to. Ada. Do. Nah, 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 coba. Kan yo. Penyanyi né. Nah. Dia ulik lah misalnya. Coba, coba. Yé. Ih, ada yang ngirim ya? Gék. Gék. Beli. Sajan ja terus keling-kaling ke jak beli sengeng, jak beli apa no? Alih di kamar mandi sana di mungul pon sing ada nomor kéto ke ban beli eh. Ha, jangan ngerti nak perasaan cewek cara kéngkén di belakang beli. Adi kalau cang sing nyak ngalih kurenan di Tabanan. Adi kéto. Bungut né wayah kéné. Kurang jadi ling Beraban. Oh. Beraban to ke Tabanan. Tabanan to. Aing. Apa? Kediri. Eh, prabadan sajan to wi sengeng, eh, wi wapan. Oh. Jan sing ngalih kurenan uling Tabanan. To pidan cang juanga jani ulianga cang beli, beli kéto. Hah? Cang kondén mana ajak nyi. Kadi tondén. Main apa su? Beramin sama balé? Pih, boan tiang kan ibu PKK dini ning Buahan loh. Kadi uling Buahan, Wonosari kéto nah eh. Eh, Wonosari. Udah wadan sajan jo Wonosari ini terdiri dari lima banjar pang tawang ci eh. Apa to? Lima banjar. Ah? Pertama. Pertama. Banjar Saudara. Hai, Wonosari Kaja. Aduh, Wonosari Kaja. Wonosari Tengah. Tengah. Wonosari Kelod. Kelod. Kaja Kauh, Kaja Kangin. Yén sing nawang ya siap kan ada tonon yopan. Mana? Tegalalang. Ai. Adi Tegalalang. Maro cang ore no, main bapak besap jadi. Abian, abian misi tabio pesliu. Apa? Abian lalah. Abian lalah. Né nomor lima, Banjar apa? Ah, Banjar Tio. Hah? Tio. Bio. Bio. Rio. Banjar Bio. Oh, tawang ci. Nah, nah, sabar, sabar, Gus. Bu, tiang tumben, to, Bu. To paling keras munyi né, ci. Né, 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 cenik, né, potong cerah tekep pintil né, ci. Né. Engké buat né. Bio, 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 bio. Nak semangat. Wi sengeng. Ya. Berame semeton sareng sami ring jabuan nonton. Wih, rame, wih. Ci. Belum, belum. Jani ané maan nganyaran kan ke pura loh. Oké, ta. Oh. Né maan nganyar ta, Ci, banjar apa? Banjar apa? Wonosari Kelod. Ah. Oh. Oh. Kada cang banjar, cang nak ngigel ngalih informasi malu. Nah, cang. Nah. Ben kerauhan to, sabar, sabar. Wih, adi sabar to. Wah, seken né. Sing ngidang ngontrol ya, Ci. Nyén ada né, Dik, né. Cok, Dik, cok. Codét. Ah, sebenarnya. Nih. Nah. Ngoyong, ngoyong, Dit, ngoyong, Dit. Cok Ni, sabar, Cok Ni. Nggih, melingnya dumun, Cok Ni. Ya, bagus. Wih, ganteng sekali, Cok Ni. Wih, putih saja nih. Oh, aman, aman, aman. Aman, aman, merdeka pokoknya ya, merdeka. Ci, gedegné pan, Ci. Ya, oh, ya, Ci. Cang biasa. Nih, oh, oh, yo. Jelek mah jenengnya, eh. Oh, cang patuh mesen. Cok Ni, ganteng sekali, Cok Ni, ya. Pak Penyalang, wénten ranténé niki. Wi sengeng. Ya. Woi. Ja onyang carca I Déwa. Sing cang, sing nak cang serah dini, Gék. Oké, dah. Sahabat, sahabat Aqua, cang yang bisa batu bulat cang kok nyabat bisa. Orang gitu. Nak wikan-wikan riki di Wonosari, beli sengeng. Ya. Yén suba ramé semeton sareng sami pangenah cihna kal pesu dé, pang semangat luar biasa sekali, tiang nunas tepuk tangan. Kuang, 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 kuang. Bapak né sedekap-sedekap tepuk tangan. Iya. Oh, wih. Ngenah li dini, Pak, ngenah. Dia adalah perwakilan Ida Betara ring Pura Désa dia. Nyén jadi males-males ke pura. Ngenah li dini, Pak. Oh, ngenah. Bogé. Sayaga, sayaga jani angkal pesu beli. Nah, lo. Pekepak. Déwa Agung Istri durus-durus medam. Dam-dam samang. Sayaga. Nah, dabdaban, dabdaban lo. Beli. Eh, kalau. Adi sing makebyong. Sing tepuk iki ke penabuh, sing tepuk. Nyesekan naiknya, depak, jang. Gitu, nah. Oke, dah. Ah, ulang. Halo, semangat. Jumuni ngangang, jumuni ngangang. Ulang. Jumuni ngangang. Apa? Jumuni ngangang. Jumunin. Ah, tepuk tangan yang meriah untuk penabuh di. Stop. Bih, kenyem gek nepuk. Nyén tolih gek, eh? Hah? Misan gek, eh? Cén misan, eh? Ni. Eh, prawadan ja, cang nama misan ja adun di tiang, eh. Engkén? Eh, nika tunang tiang, rika balih. Ni, ni. To tukang ugal di belakang. Ais. Eh, ané kumis secara tukul ni. Terus apa? Tukul tipis-tipis. Beli? Wow. Bi kenyem napa? Patuh ja potong yang ja beli nika tukang ugal, eh. Cocok, gek. Kali cocok? Ni bo adané pejatu karma. Pejatu karma? Ni bo alé yén kasaihan purusa kelawan pradana dini di jagaté. Patut? Patut. Cek cocok ajak beli tu. Ané ngaran cocok? Patuh potongané. Kénkén? Yén gek bunter, né bunter, ané lekad. Apa? Apa? Kulkas. Adi kulkas. Beli. Wow. Lantaran. Ayo. Ah, sekena nyi nah, sekena nah. Mencak terus, jelek-jelek aja tukang kendang. Eh, toleh tukang kendang, terus cang kenyem-kenyem, eh. Né cara tulak tunggul jenengé, Ci. Ada kéné tu. Ah, ya, ya. Beli. Woi. Saya kah? Yep. Jari ciné tanderang bakung. Ah, pakai dia belum? Susung nyo gading kembang. Matetanganan, matetanganan. Ané lemo malengkung. Adi jangkah kéné, Adi. Hai. Kapak tu jret. Oh, a, eh. Kapak tu jret. Oh, a, eh. Oh, a, oh, eh. Oh, a, eh. Oh, a, oh, eh. Oh, a, eh. Oh, a, oh, eh, a, eh, oh, a, eh, a, eh, oh. Ada, ada. Tentangan, bentuk, tentangan. Nah. Tukang kecek benyah ja atiné to. Eh, kudiah jani né. Tukang kecek benyah atiné. Nah. Toleh, toleh, Gus, iya, toleh. Pak De, no, Pak De, no, ding, ding, Pak, Pak. Pak. Stop, monto, monto, Beli. Adi kekenang laku niman. Tukang kecek dah berharap tuh. Wéh, bo ngipi buruk tukang céngcéng. Berharap di mana? Mimpi buruk kéngkén. Bo mimpi buruk, mimpi jelék-jelék tukang céngcéng. Kéngkén. Maksudnya? Tumbén ada liku pemain musik. Musik. Grup band. Band. Bencong. Nyé kurang bencong. Nyi. Yé, dija terang ya gumi seni di Tabanan cang orang bencong. Man? Yé, dadi sing alus sampai bedik. Apa? Banci. Bangun aja banci. Adi ngoyong bekelun negak ditu. Sing ngidang bangun. Oh, sing ngidang bangun nih. Bangun, Jak, bangun, Jak. Bangun di sana. Deh. Bangun, bangun, Jak. Bangun, bangun. Titik, titik, titik. Cie, cie, cie. Titik, cie. Cie, cie. Cie. Mih. Ampura Gung Aji. Kena, kena. Nyah ya. Sing tawang patuh muani. Tuh, bani nyah kan ya. Maksudnya? Patuh muani, binyap melukat nah. Kali melukat? Pang sing lalin nyén. Ngelalin apa, eh? Gitu idi, gitu. Bé Projani nyena. Ampura sayang ya, bé gising jantung nang ulung sing kos. Woi. Wéh, ya cuma nak ngayang lah tuh, Betara tiang jagi ngayah riki Sekogong, riki Pura Désa Wanasari. Sing ada ngayang diman bencong nah mai yo. Ih, nyé kurang bencong. Nyi. Ih, cang kurang bencong. Hah? Iya, sing nawang beli jadua. Éngkén. Jegég Tabanan. Ci da nak melecehkan kéto, ci Pen. Oke. Ci da kadung melecehkan wanita, sing dadi ci melecehkan kéto orang ci nak, orang ci nak bencong, bencong dia, walaupun kéngkén harus nak berikhlas ngayah, da nak melecehkan wanita kéto orang bencong, bencong lalang ati kan. Kenapa? Seken bencong. Oh. Bungut, Ci. Alus seken bencong. Ci pasti demen, Ci. Ih, jijik, cang. Makanya pada pesu, cang langsung nengil, joh, joh, cang. Ayo nengil. Cang, ayo, ih, jijik. Ih. No, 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 jijik. Bé, mara ngayah di Tabanan jadi orang, ih, jijik, eh, no, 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 he, busan. Ada orang ngayah? Ijo. Di kamar mandi. Pasang ngencah. Éngkén. Ujang ngintip cang busan. Mana cang? Oh. Pintu, kan pintu ni sing misi engsel membuka, membuka pintu ni. Ujang cang ngintip. Ibi masih ha? Éngkén. Ngigel di pedarungan. Oh. Waktu di mobil ah. Éngkén. Ujang bejak-bejak nyong cang ai. Oh. Apa? Cepok kan, cepok kan? Cepok, cepok. Cepok kan? Cepok. Cepok. Telun geus ngigel di besakih. Telun. Ah? Éngkén cang. Waktu perjalanan to ana. Oh. Ke Klungkung. Éngkén tuh. Ujang bejak-bejak ja cang ai. Ih. Oh. Eh, Pan, tapi cang jijik. Eh, éngkén. Cang adi sing mana? Mau ci amah, cang nyama, amah, nyama. Cang bani sing, cang terus terang niki tiang nak senep jadi ngal yo sebenarnya jijik. Adi senep éngkén? Cang depak, cang sing nyak jak yo harus minimal 2 meter cang ngoyong jak yo. Ané ngranang kéto? Ih, karena ih, yan cang adi demen jak nyi, ah? Masa depan cang suram. Adi suram? Ih, yan cang demen jak nyi nganten jak nyi. Ah? Masa depan cang suram, cang jak nyi nganten tuh cara ngigel tari baris gedé. Baris gedé tuh? Saling koték batumbak nyangan. Ih, jijik. Eh, dong awak-awak nah. Jijik. Ngaturang ayah di gumin cang, eh. Éngkén. Ah, janya orang batumbak. Nyi, bo? Yé, cang suba prepare uling gumin buahan tak pernah ngaturang ayah mai ke Wonosari cang suba prepare. Prepare kéngkén. Tegul cang kuri. Tegul kuri? Ah? Mih, tersiksa hidup nih. Tegul kuri berarti tuh nyan waktu nyi nyilih WC ngenceh tuh. Benar. Mbak tegul kuri ngenceh. Iya, ini main aku tuh. Benar di muka WC belus tuh pokoknya. Dong nyi ngenceh kéné ces itu. Wah, ih. Masya Allah. Eh, ja getap nasné getap. Apa getap? Tuh, Pak, daripada tegul. Yé, nak kancut, eh. Oh, kancut. Eh, dija ngaturang ayah ke gumi seni atau di tiang surian di tiang dini ngaturang ayah. Ah, jan sing adi kéto no nyelingan bencang, bencang alus teh, eh, sanggra sekan, orang gék sekar tuh cantik gitu no. Nyén adan gék? Nyén adan, eh? Ih, cewek Tabanan tuh terkenal dengan harus banyak punya sentana. Oh. Makanya cewek Tabanan tuh banyak nyari sentana, makanya liu harus gelah adan. Pagi, malam, sandikala, tengah malam, beda. Ais. Ada cara dongkang menjepit kita bunyi nyi. Makanya cewek Tabanan kan liu ngalih sentana. Oh. Makanya cara jani yang payah jegég ada yang lén. Nyén adané? Ampura banget niki ring para semeton tiang sareng sami niki wastan titiang mangkin ring tatkala wengi mangkin. Wastan titiang Gék Sekar. Gék Sekar. Yén mau payas kéné Gék Sekar. Benar. Oh, yén bo keles payas kéné, benyep bo normal mau udang gitu, nyén adané? Kartono. Oh, kan wani blegeran nih. Iji adan nih. Uli ija, Gék? Buahan. Uli buah sing tawang, Ci. Apa uli buahan? Uli ija. Asliné uli Buleleng. Buleleng? Oh, pidan asliné uli Buleleng, jadi ngoyong di Buahan. Ci asli uli Beringkit. Ada gitu? Né céléng, ci kucit. Artin beli uling? Cang. Uling lukluk. Kali lukluk? Kuluk. Kuluk. Amah. Aja. Né uling Buahan niki. Bener. Uling Buahan, Tabanan niki uling saking Buahan. Nggih, sekar niki perlu dicontoh niki nggih untuk anak-anak muda niki ring Wanasari. Bener. Perlu mencontoh Gék Sekar karena Gék Sekar niki ngujang bisa dueg niki. Multi talenta. Cang sing ngajum ten tiang niki mula seken dueg niki. Contohnya? Gék Sekar niki ngigel dueg. Magending dueg. Bener. Mayasin penganten dueg. Masang batu sikat, nyoncong semér, masang baliho, judi slot, undagi ogoh-ogoh. Wéh. Eh, ngawag-ngawag. Jadi kasar sih. Bé prajani orang jegég. Eh, cang mikén mai ngaturang ayah. Katun di tiang, eh. Oke. Yé, cang suba malulut mani-pedi. Hah? Apa limannya jubang tuh pedi-pedi? Ijo limannya gincer nyawan. Adi besah kéné limannya. Mih, aduh. Nah, moko. Oh, moko, moko. Ampura banget niki ring para semeton sareng sami, kuangan titiang, pergani titiang ring wewidangan jagat niki, ring Wanasari niki, ledengan tiang cuaca matur niki. Sok jegég gén bungut nyi ngomong, ah, sok jegég gén misi gitu. Antara bibihnya jak jet itu, song jet ini begini. Kudiang nyi banyak sok jegég sing nyak jegég. Eh, amun cewek cantik itu harus merdu gitu loh. Nyi misi, iya, biasa saya. Eh, nyi wak jelema gelem kudiang nyi banyi sing nyak luung. Gelem kéngkén? Boleh cang nyi dom beli obat-obat ané kimia-kimia tuh. Maksudnya? Yang cara pidan nak tua pidan nak obat anu ya alam ya anggon seger. Apa? Tuh nak anggon séla beli. Séla beli. Ke jumah kikih. Kikih. Yén uyah simuh 2 hari seger. Apa tuh? Genongan ini oh. Adi genongan orang cipan. Atep dijadi. Sing yang nak luh kéné, sing genongan adané. Yang mana dua ngajum? Yang nak luh kéné madan cabi. Cabi. Cara babi. Bungut. Cabi cara babi. Yang ci kerba. Apa? Kerba. Kéré bangka. Kéré bangka. Ah, jangan sengaja gitu. Suryan titiang niki ampura banget niki ledang tiang aturang ayah niki ring para semeton sareng sami. Tepuk tangan niki untuk panitia lan semeton sareng sami niki dumugi sareng sami kepolehan kerahayuan kerahajengan selamatan lan murah rezeki niki kesarengin antuk penabuh niki Sekar Buana Santi Jagat Raya. Bener nggih? Sekar Buana Santi Jagat Raya. Nasi nama. Coba jadi kal magending. Coba doknya sayang. Doknya. Dok, dok. Nah, keceknya? Apa kan becik ya? Fokus, fokus. Enak. Ah, gearnya, gearnya, gearnya. Cuma dan gear. Oh, gear dan toh. Bleh, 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 bleh. Gong gitu naik. Gear dan toh. Gong. Yé, di jalan terangnya. Di Wanasari gumin cang néna. Hah? Iya, nak gear ada nah. Ujang gear. Nah, coba cepat. Sing mungkin munyiné gong, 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 gong. Nyak ba gear, yang banyak munyiné gong, aluh carané. Éngkén? Né nepak dong orang ngomong gong, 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 gitu. Oke. Nyak ba gong munyiné. Coba sulingnya, sayang. Sulingnya? Sulingnya, sulingnya. Diupinkan itu sulingnya. Aduh, takut né ngumpin, you know. Éngkén? Yo kembang, kan. Wih, ada bagus tuh. Oh, ampura tuh. Sudah, sudah. Suryan titiang, wangan titiang. Gus Surya nih, Gus Surya. Nggih, ampura sayang. Éling waktu niki di Renon. Ujang. Susuk 3.000 nika. Aduh, mesti susuk 3.000. Ngujang. Ngujang. Mereka tiba santok cang di Renon. Oh. Ayo sulingnya sayang. Cara, cara. Coba suling nih, suling gini. Nih. Titu lali lulit. Titu, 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 lulit. Nyai wigil. Ayo sayang. Ayo sayang, diupin. Ya, niki akan mewakili Pesta Kesenian Bali Ya, nanti. tahun 2027 niki. Tepuk tangan yang meriah Ya. niki nggih untuk Suryan titiang niki. Joh aja 27 di. Ih, nak campur orangnya, Ben 2 tahun. Bupati Tabanan. Mengalah lah cenik nih, Bang. Eh, niki kal mewakili Pesta Kesenian Bali akan tampil di Ardha Candra. Woi. Penari dan penabuh harus semua tampil dengan senyum. Oh. Jani ida dané sareng sami nonton harus senyum. Penabuh masih ngaturang ayah di Ardha Candra harus senyum. Senyum. Termasuk tukang suling. Tukang suling sing ngidang senyum. Apa nganyi ngupin song cunguh? Nah, coba nika atuh, Suryan titiang. Nyulingnya sambil makenyem. Oh, kan nyak cara és doger. Sing cara és doger. Tahu bulat gitu. Magending. Mih. Wéh. Lo ingat nih bani lo. Apa? Ingat nih ibu lo. Bajah mi eh. Munyinya gedé. Oke. Lagu spesial untuk para semeton tiang sareng sami dari Gék Sekar. Lagu terbaru. Tidak lunas tepuk tangannya. Luar biasa sekali. Lagu dari Gék Sekar. Konden, konden. Menggencangkan Banjar Desa Wanasari. Lagu terbaru. Ya. Oh, kondén nih. Sebuah lagu dari Gék Sekar akan menghibur pada malam hari ini, ya. Kelahiran Buahan tahun 1888. Ya. Ah, 88, 90. 90. Sempat menjadi jegég Tabanan. Ya. Sudah terkenal dan disayang oleh Dinas dan Kadis Tabanan. Ya. Dan berhasil maju ke provinsi, namun gagal pada saat final karena jenis kelamin tidak menentu. Ya. Tidak menentu gitu? Bin luh, bin muani gitu. Oh. Gagal ya. Lagu terbaru. Ya. Anak dari bapak. Ini ada bapaknya? Ah. Dona orang Pak ini. Jagrem, Pak Jagrem. Aing mbok cang. Nah! Nah, sabar, sabar. Saya sabar gitu, orang tuh. Om Swastiastu, atur titiang. Nah, apa? Jir, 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 jir. Cek, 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 cek. Sudah, sudah, sudah. Klentuk, klentuk, tuk, tuk. Oh, klentuk. Nek tukang klentuk, jengak, jengit. Boleh depak klentuk. Saya ngerti ya, Nyi. Karena nak orang, oh, oh, oh. Woi, baca. Oh, tukang klentuk. Gus, sayang, kalau Gék bilang tiang. Tuk. Amun bang orang tiang, jengin tuk tiang, tuk pok. Hah? Awak. Ada nyangket bungutnya. Kan bungutnya ngomong di pura nih. Tiang, tuk. Tempo. Ada buat tiang. Tiang, tuk. Pok. Oh. Tuk, pok, yang. Eh, nak tuk otona mana tempo. Oh, tempo cepok ya sing bedong. Mat. Pegat angkian ya. Yang, tuk, cek, cek, jir. Benyah. Ring para semeton sareng sinamian. Wéh, adi bibih orang gong, tepak nah, tepak. Eh, alena sih, alena, alena, alena jani. Nah. Tiang. Gong, gong. Gedeg, wéh. Tiang. Adi. Gus, beteng di man bencong. Tepak gong, tepak tiang gong. Cang takut dini. Éngkén? Perkosa cang beling mulih ngenan. Ketelun ji lablab sing nyak beling. Ampura atuh, ampura. Wah, muani. Ayo, lanturin. Nén. Ih, pada potongnya jerimpen tuh, no. Oh, ji. Tiang liku saking Nongcret Dewata Bali ngibur ida dané sami. Yuk. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang liku muani, muani. Liu ngorang banci nanging tiang sing peduli. Yo. Badinga gendingé. Éngkén? Meskipun liu ida dening orang yang bencong, banci dan liku yang sing éngkén. Sing éngkén? Yang penting dadi generasi muda Tabanan ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali nitu sebutamiang titiang. Oh, saja. Napi malih polih ngaturang ayah riki. Saja. Jani kolaborasi. Kolaborasi. Sareng penabuh. Oh, jak penabuh. Nak liu ada pragina. Liu ada? Liu. Wis. Kayang né ya. Oh, jani sing liu. Dia kayak ija tuh. Aturang ayah. Oh. Ayah apa ya, bercelap ya? Layah basang sih. Joget beli, joget. Oh, joget. Oh, joget. Lepak-lepak itu hilang saya joget. Pemimpin yang terbaik akan mendapatkan hadiah pada malam hari ini. Apa hadiahnya? Voucher menginap gratis 2 hari 3 malam. Ijo. Prajapati. Nak makemit. Tuh nak makemit tuh adané. Oh, makemit tuh. Jani ngaturang ayah sobiahang ring semetona. Nggih. Kawéntenan tari pergaulan, kawéntenan tari joget. Oh, liu ja kéné. Liu ja. Apa T, T, ya. Apa tuh T, E, A? Kawéntenan tari jogéd nénten dados porno. Sing dadi porno. Goyangannya hanya kiri dan kanan. Oh. Ngiring aturang ayah sareng titiang dumugi kepolihan kerahayuan, kerahasilan, selamatan lan murah rezeki. Tiang nunas tepuk tangan niki untuk masyarakat ring Wanasari. Ayo durus beli. Pecat, Dik. Pemimpin pertama. Pecat, Dik. Ayo, ayo, ayo. Sira kaya ngaturang ayah, ngiring atu. Ayo, Pak. Jogéd bos saya rebut banjar. Ah, niki pangibing, Bapak. Nggih. Pangibing. Ah. Pak, ngibing, woi. Tepuk tangan yang meriah untuk beliau niki. Yéy. Né pangibing seken né. Wamitan lugra titiang Gusti Patih. Yo, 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 yo. Yé, yé. Yé, yé. Ya. Ya, a, e, e, a, e, e, a, e, e, a, e. E, a, e. Wéh, adi majaguran. Wéh, adi majaguran. Wéh, ngibing. Adi majaguran. Ayé. Ya, ya. Yuk, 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 yuk. A, e, a, ir. A, e, a, ir. A, e, a, ir. A, e, a, ir. Menang, menang, menang. Menang, menang. Manusa. Murub Sang Hyang Déwa Karya. Oh, ya. Ya. Nah, apa masalah Gus sebenarnya? Pak C, nah, apa masalah Gus tuh sebenarnya? Kuda lah utang sebenarnya tuh. Wéh, dini nak demen ji nak kerauh-kerauhan. Oh, jogéd kerauhan masih. Ada lawak kerauh. Wéh, mana ada kalau saya ada ulik bisa kerauhan masih. Nyunganga, nyung. Apa no tenyina? Barang landung ada yang jang. Ada mana pesu sakit pun ada rangdo. Sing jogéd pakai dah. Wah. Ah. Gus, yang ada masalah curhat kan, Gus? Apa asané? Onyang malu beli. Éngkén? Suud kalah masang nomor. Éngkén? Onyang malu. Éngkén? Kayaknya cang ngidam deh. Ini tanggung jawab nih. Mara ji tusuk monto kan bong idam. Ah, oh, ji. Orangnya basah. Nak luluh jadi ganyeh. Orangnya basahnya layah kan. Asam lambungnya meni. Ah. Ané kéné, ané becik, nangé ngaturang ayah nika. Ampunan, kénten nggih tiang. Masa jogéd ajak bejagur? Sing tadi cara sampi dengang mara tenang. Dengang terus. Ayo sayang, ulang sayang, lagi satu aja. Ulang, ulang. Nih. Pasok nih minum di belakang tuh, ajak ngibing tuh, tuh. Tuh, tuh, belakang tuh. Ayo, ngiring ayo, ayo, ayo. Dumugi sareng sami kepolihan kerahayuan kerahajengan. Ayo, ayo, japat, japat. Japat, main. Yé. Aska ngibing, Aska, Aska ngibing. Baik, baik. Baik, Aska. Mai, mai, mai. Mai, mai, jani. Apa, ayo? Mai, mai. Iya, tepuk tangan. Né mara pinter nak alit. Ayo, sini saya. Naik, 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 naik. Cang kejoh, iban cang oyong lé. Gak apa-apa, dapat hadiah. Mai, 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 mai. Ba hadiah aja. Eh. Joni, Joni. Eh, ba hadiah. Sini, sayang, dapat hadiah. Ayo. Ya, yuk, main ah. Kelat, kelat, dia main, kelat, dek. Iya, iya. Wéh, ngigel, nah, ngigel, ngigel. Nah, éngkén sebenarnya nih. Bin kerauhan ya, sing. Ngiring atu, ngiring atu. Tepuk tangan yang meriah untuk penglingsir titiang, ya. E, A, O, E, E. E, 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 E. Suksma atu nggih, suksma. Suksma, Bapak. Cok, cok, ni sing nyak ngigel apa yuk? Cok, cok, ni. Ané cenik to nya nyadak jak sing cocok. Sing ngigel, payu, sing ngigel. Oh. Cang, cang sing cocok ini. Oh. Bapaknya. Oh, to, to, orang ngibing to, oh. Oh. Oke, né carané ngoto ya, né. Eh, u, i, a, u, i, a, u, i, a, u, i. U, i, u, a, u, i. Beli. Ah, oh. Oh. Ah? Nggih, nggih, malih jebos, nggih. Wénten malih jebos, malih siki, nggih. Ya, ya, ya. Ya. Nggih, nggih. Melinggih sayang, melinggih sayang, ya. Terus kau tuh, nyén nih kau sebenarnya tuh. Tu ajinya, tu ajinya. Nggih. Oyong tuh, oyong, oyong, oyong. Mangkin beli. Nak demen sebenarnya tuh. Sing ngajak pedidian ngaturang ayah. Ada, bin. Ngajak masih adi gelah ngaturang ayah. Oh, oh. Angin abdabin karya patut istri-istri di perantenan ada gelah ngelah tugas, eh. Oh. Patut. Jani Tuagung Istri Prameswari Jelitawati. Misi sing Agung Putri, nya adin iyo, eh. Adin iyo, eh. Oh. Pang, pang. Lah. Mbak. Ah. Eh, sayaga, sayaga, Mbak. Né mbok nyi bedini ngantos, ah. Nah, antos-antos ditu yang, Mbak. Nyi ujang joh ditu di penabuh ngoyong. Ah? Nyi ujang ditu ngoyong. Ah? Ujang ditu nyi ngoyong. Jak tunang cang. Mbak. Ah. Beliu nak mabalih. Beliu nak mabalih. Boleh, beliu main, eh. Ajak ngapa lila gitu, Mbak, beli. Nak gelis, gelis, gelis lo. Pusuk Déwa Ratu. Rempuang-rempuang suaran lolo. Ujang raga negak jak kocang. Nyén pesu. Kadé ci raja. Cak Tuan Putri pesu asal. Nah, dabda bedabda belo. Dama-dama sama. Tolih ya kelisu ayuan adin gelah. Yé, tepuk tangan yang meriah. Aman. Mbok nyi mabalih di muka to. Né cén mbok né, cén? To, Déwi Adnyani. Cén? Né, né aba kursi né, engkég to kursi né. Né. Hah? Iya, sing mbok yang to. Adi nyén to, woé. Adi melén ja potongané, Di? Hah? Adi melén ja potongané? Oh, né lekad mara to, lekad ba tua to, to. Oké, né mbok né. Mbak. Lanturan. Lanturan, lanturan. Mairip gula makapitung. Mangemo, ngemo ujang. Dwara pada seminenga lenteng alunga. Beli Suayu kadi suryan to beli, nglenteng ané madan malus. Man ngutang cecapingan, magelohang ngaras pipi. Pidang Déwa Ratu. Né adin berag. Ah? Endep. Cang lén ija lakun open. Ija lakun di adinné. Né dibuka. Iya. Né. Né. Kada ci anu né bola-bola adil kada ci né. Sing tepuk yang beli uli tuni dini nigal. Adi cara teka pintel adi. Teka pintel, teka pintel kéné di duri suba ada nak nganggoang nawang beli. Hah? Nyén nganggoang? To beli ané mabaju badeng san to. Baju selam. Baju selam, baju selam san to. Badeng. Ané cén? Ada ja bapak-bapak san to kénang yang, "Gék, Gék, benjep ngibing nah, Gék nah," kétang yang. Oh, ngibing aja ah. Ah? Do nyak beli nyén mulih nyanan. Cang répot. Cang sing laku-laku. Mbok répot kéto. Ah? Ngujang mbok répot. Cang répot, cang nemi nyi mai. Eh, lu aja nih, lu aja nih nak uli Tabanan ngorta ya dua ci. Coba, coba, bereret ci, jak dulu, coba. Nih, mara ya keluarga berbahagia. Keluarga berbahagia. Ah, ini coba, coba adep nih. Adep. Ah. Wih, yén alih cai uli kéné, apa adané uli angin? Uli angin. Kipas angin. Kipas angin. AC. AC. Entut. Ci, ci, jadi ci itu. Ah. Man, man, éngkén lantas? Yang alih cang di jalan raya. Ah. Raya. Né, né, nang trotoar. Trotoar. Né lampu merah. Lampu merah. Teng cicing. Cang ora cicing. Cang beng, cang beng, cang beng. Yén alihan cara di kamar mandi dini. Kamar mandi. Ah. Cédok. Cédok. Ah, amuné bathtub. Ah. Bathtub, ya. Amuné lén. Apa? Lén. Apa? Kloset. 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 Men endep to? Ya sing endep. Man? Kloset jongkok ya. Tinggi yang tertunda. Adi tinggi yang tertunda. Hah? Adi tinggi. Ini adané céwék GP. GP. Apa GP? Gedé pipi, gedé pundak, gedé perut, gedé paha, samping paha, gedé GP. Gedé paha. Apa kono ya? Gedé P, P. Makanan khas. Apa khas? Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Pidan ya nak landung, pidan asliné. Ah. Landung pidan menék ya ke hotel lantai 17, macebur landur, puak. Kéné, kéné dia. Pepepelan. Pepepelan. Sing ulian nyelekat to lambat. Nang lambat. Lekat makedeng. Makedeng. Nyi, baru lekat makedeng. Kadi kéto? Adi. Oh, ini lekat mapepelan nih. Kadi kéto? Baru lekat, ada pisagong ngidup kembang api, dot. Pung lekad. Rayu, rayu. Cacat kan yang tuni. Nyén adan tuh, eh? Adan yang sanggra malu semeton sareng sami. Maju, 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 maju. Maju. Ija di mut aja nah. Girat, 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 maju nah. Oh. Ada mainan di senggol. Kita main bojog-bojog. Perkenalkan diri, dok. Perkenalkan diri, maju, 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 maju. Maju. Lah, kemo nih, main. Tuh, tinggalin paling ganteng tuh. Cok, cok ni, cok ni tuh. Oh, tuh tinggalin. Aduh, Beli. Kén? Sing nyak yang. Adi gitu. Panak pesu bejeng-bejeng. Mama. Perkenalkan orang diri. Ada aneh, orang ada aneh. Ada aneh, ya. Nggih, semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu. Ais. Tuh nyangli di dian sih. Kiap gedung niki. Wastan titiangé Gék Cimori, yén jegég kéné wastan titiang Gék Cimori. Oh, yén jegég kéné Cimori. Benar. Yén ba muka payasan. Nyén? Gék Omang. Ah, Gék Omang. Gék Omang. Ijo Omang pisan ya. Alih jumahné sing ada. Itu ada bapané, tua ajak méméné. Cebengné sing dadi tawah. Sing nawang yang lanjut tuh. Wéh. Ya, ada Cimori. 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 Cimori itu sing cara adan apa dan itu? Apa? Yogurt. Yogurt tuh. Nyak cocok. Tadi gitu. Yogurt Cimori cenik, padat, masem, idup. Sing ja kéto jani ajak araga ngaturang ayah bareng-bareng. Icén gendingan. Gendingan. Yuk. Gendingan apa, Bang? Dék Ulik bersama Widi Widiana. Ané judulné? Hah? Judulné? Judulné? Ya. Hah? Sing Dadi Nakal. Sing Dadi Nakal. Lah, waduh. Dék Ulik laguné. Baru jani. Apa? Dék Ulik ajak Widi Widiana duet. Oh. Dengan judul lagu. Apa? Lola. Eh? Tadi Lola. Tadi kemo lagu. Oke, lanjut, Bli. Kija bulané sing ngenah uling ibi, kajegangin kauh, pejalané joh gati. Yo, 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 yo. Kija ké beli sing ngenah uling ibi. Yo, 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 yo. HP-né mati. Awo, awo, awo. WA sing bales beli. Awo, awo, awo. Adi cara berang bangkong mesti tupak dublet, tupak dublet. Beli makuli luh, sing mogbogin iluh. Oh ya lu, sinyak, sinyak tempo dah. Beli makuli luh, sing mogbogin iluh. Ngalih rejeki luh, kal bang beli iluh. Itu sayang beli, nresnain ragan iluh. Demi cinta beli, beli mula bani toya. Awo, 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 awo. Tiang sing percaya beli, yén beli makuli. Awo, aye. Ibi hari libur beli, pantasné beli mai, ajak tiang melali. Tenguda HP-né mati, tiang ngantosang beli. Kada peteng WA sing bales beli. Curi-curi semental, alang-alang boko-boko. Gék Sekar harus sabar, beli sing demen neko-neko. Ngalih jukut di punyan gamal, meli kaman di Apasan, beli sengeng sing dadi nakal, tiang sing demen lebihan alasan. Yo! Nyung nganga, nyung ingi, gigi punga nyegut batu, ada pragat ngejengit, né iluh lebihan cemburu. Ya, penabuh. Adi misi gempur, bro. Barengin. Nyung nganga, nyung ingi, gigi punga nyegut batu, yang sing anyar sakit hati, putus cinta rasaning pilu. U I A, U I A. Tahu kan orang beli? A, A, U I, U A. Padahal nek tukang suling uli tuni. Éngkén? Sing maan makenyem. Tukang suling, ya tukang suling né nak lén laguné. Éngkén? Né, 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 nang. Ah? Ada laguné. Éngkén laguné? Hey, ya, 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 ya. Wéh, itu lagu ogoh-ogoh, ya, ya, ya. Karadang, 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 artiné mundur. Bawang ada, suna ada, tabia marado. suba biasa, cuma macanda. Gadang-gadang buah boniné, ngadep kebo ka Banyuatis, bajang-bajang cara janiné. Sing manang bodoh, yang penting mapipis. Awok, awok, cikidap, cikidap. Garadang, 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 seduk basangé. Nasi ada, aris ada, nu majakan onyang. Garadang, garadang, garadang. Seduk basangé. Béh, patuh né, seduk basangé gén orangé. Lagu, Gék, Gék, né gending apa bisa magending? Purwakani. Eh, yén kéné aluh gendingin Joni Agung. Oké. Apa tuh? Rasa liang kenehé ngelah tunangan mogok. Di makenyem né ya cara jemplon, ilu jemplon moglong. Rasa sebet kenehé ngelah tunangan moglong. Potongané cara Aqua galon, iluh ternyata bencong. Cocok tuh. Bencong ebong. Saja jegég nanging ya bencong. Mua jegég kulit kedas nanging bulun batisné gembrong. Asik. Diapin ya mabaju seksi, makamen mapurada. Nah. Pasti tetep anuné ngelendong. Apané beli ngorang? Anuné, sosisné, sosisné. Tadi sosis. Kok misi sosis tuh? Ah? Sosis, misi pentol, misi mi keriting kan? Oh. Tapi mi keritingné lebihan kecap. Kali gitu. Selem. Yén cang sing misi mi keriting. Ada ya? Ba makuris. Wéh. Ada mi makuris, ada mi kuris. Jenggotné lantang berkang bakso. Otak ci jorok tuh. Meli busan meli bakso. Oh. Kecap, mi tuh, gitu. Ada mi makuris. Bungut ci ya. Aduh, ageté manu mati. Dadi anak muani ngelah tunangan Cimori jani. Asik. Tugas kanggo ibi, adi mabaya seksi, aduh beli demen. Tugas entonya umah loné sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Jalan lautan jani, jalan beli ngati-ngati, jalan jani saling sunggi. Iluh ngindang cara kedis sesapi, beli ngintip uli deri jén adiné kemu mai. Jalan lautan jani beli suba ngati-ngati, jalan jani saling sunggi. Mai, loné? Kijo. Mai itu. Hah? Itu di abing ada. Sing nyak beli. Ih, deh cang alih, cang alih, ha. Adi sing nyaho-nyaho tukang suling yang alih. Eh, mai. Eh, Bungsil. Adi Bungsil. Adi Bungsil. Mai, ajak, mai. Kijo. Ajak ngai buat bulenan. Apa tuh? Kalpana. Dono cenik. Aduh, apa nu cenik? Aduh. Dah ada yang cang aja kita. Awak mula kurenan, mula panak telu gitu. Sadar, sadar. Eh, apa? Ada di yadnya, eh. Apa? Memitra yadnya. Tapi Pitra Yadnya ada nih. Pitra Yadnya ada nih tuh. Pitra Yadnya. Aja beli. Mapan sampun panumayo karya, ah. Benar. Kadi nyi kal jani mekal megaé. Nyi tugasé jani wak luh-luh kese kéto. Kadi jani beli kal megaé. Ditu dadi sapam. Nah, nangis ada tuh sekan orang. Tuh. Ci megaé di sapam, Pan. Ah, tengil banci. Bakenap jemak ci gaya. Kadén bo telpon-telpon nuling tuni. Makana seken-seken nak ningeh timbul. Dwagung Putra nyén tangkilan luh. Oh, wénten Dwagung Putra? Mami talugera, titiang Ratu Dwagung Putra Palungguh Ratu. Warna nian. Tan pawarnaning lapah sira Detya Kala Sura Buta. Nggih, sira niki durus-durus medal. Bagong. Kada cang apa angon ci ya? Dwagung Putra uli dija kéné bentuk enana? Nin madu. Agung Nanak. Raga nak ngigel dapat kan nyén tatak ci bensi. Sing ada patih. Sing ada. Beli, mapan sampun panumaya yadnya nak bénjang nak kal sugihan Jawa. Bener. Saja. Cang kal jani. Cang sing manyeh canang nén lan suwun mendaya. Inggih Ratu Ida Dané sareng. Jani dabdab mangkin yadnya. Nah, saja lo. Dan pengilén-ngilén malih jebos. Duaning raga polih ngatur ayah saking angga griya sing kéto lo. Saja. Pisan. Pamekas raga ngatur suksma taler angayu bagia sampun polih ngatur ayah. Sampun kapicang galah raga ngatur ayah dini sing kéto. Bener, Beli. Udah, Paman. Duaning sami sampun tragia. Apa bé lantangan, apa bé ras duaning yadnya suba madan pragat. Ha. Bang sing serurut, apa namanya, rered ke yadnya, saja, yadnya raga sing kéto. Raga sampun polih ngatur ayah panglila cita dini. Ring puriang malih baos. Nah, né saja. Ané suba luung lan lantur, ané kuang lan bin wawané. Né jani. Pamiarsa sinamian, kirang langkung sinampuri. Inggih Ratu manggala karya pamekas ring jagat Désa Wanasari, taler ring griya sangging asawang titiang, rauh iriki tiang prasida ngatur ayah pét pradé wénten iwang titiang, tiang lungsur banget pangampura Ratu. Rahajeng nyanggra rahina jagat Galungan lan Kuningan ring para semeton tiang sareng sami, dumugi sareng sami kapolihan kerahayu kerahajengan slamet lan murah rejeki. Titiang Kartono Yasa. Titiang Opon Huga-Huga. Titiang Sengeng. Titiang Cimori. Saking grup Nongcet Dewata nglungsur pamit. Sayuwakti sinabantuk Brahma Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Jalan.